pasos. Ya, el chocolate. ¿Qué es eso? Oye a todos. Les voy a enseñar mi lapicera. Básicamente esta. Acá luego la mano. Oye. Pues bien, el día de hoy esta nueva casa. Bueno, soy un pedito. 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 Bueno, ya. Un cochino. No, calla. Bueno, pues en el día de hoy les traemos una nueva unboxing. La review. ¿De qué traemos en nuestra lapicera? Es el primer video que hacemos de canal. ¿Qué tenemos? Es muy fácil. En mi lapicera ya traigo estas cosas. Esto. Traigo 50 pesos. Miren una vez. Miren. 50 pesos. Pues bueno, eso es lo que yo traigo. Y como pueden ver, soy un lindo pedito. Y si descargas YouTube en tu Gilpe. Bueno, espero que les haya gustado este unboxing de lapicera. Denle like y suscríbanse al canal para que tengan muchos más videos. Les pueden buscar en el canal como cacao chocolate. Menos chocolate y vainilla. Y cacao chocolate y plátano vainilla. Bueno, adiós.